Hey, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Here ndithu ku Venezuela pamene mati around 2 am anthu akugona pamene ndithu mahelicopter ndithu ochokera ku America pamene anayamba kuphulitsa malo okwana 7 kuphatikizapo kuyambira mu capital city ya Venezuela yochita kuti Caracas. So ndi madera enanso komano malo alipo okwana 7 kwina ndi ku military base kwina ndikuona kuti kumene akhulupirira kuti kulima kumene kumachitika za ma drugs choncho choncho timadikira kuti tipeze statement yochokera kwa Trump ndi Trump apereka statement yawo yonena kuti America yaphulitsa ku Venezuela ndipo yagwiranso Nicolas Maduro ndi mkazi wake ndi apititsa kumalo kwina kwake atulutsa mu dzikomo mwa Venezuela sitikudziwa kuti apititsa kuti. So statement ya ku Venezuela sikuti tingayidikirire kwenikweni nanga sizili ngati dadi wakumene koko watengedwa. So nanga si dziko lo atenga mu president ndi mkazi wake. So chatsani chani, that means panebe zima amafuna zimene ndoti tuona kuti afterwards chichitike chani ndi iwo akuti akhala ndi statement pa chama 11 kuno ku Malawi kuno yakwana 11 koloko komano komene koko ku America 11 kusina kwana. So wina kumanda but mesa indi pasti misa indi to 1 South Africa, Malawi, chani maiko koma kumene koko ndikoti nthawi yosena kwane ndi 11 apanga ndithu akuti pakhala special announcement imene angapange yokhuzana ndi kumene koko. So materials ambiri sana wavundukule komano zimene zilipo ndi zimenezozo basi kuti they have carried out strikes on Venezuela and the president ndi mkazi wake amugwira antulutsa mu dzikomo then kenako tione kuti chingatsatire pamenepo ndi chani. So nkhani ndimene so comment ndimene tikufunika kuti tiponye panopa kuti nanga zimene zizi zikutanthauza chani. Sono zimene zizi tinene pano kuti mmene manela mabweza kuti America kwawo ndi kuba kupha komanso kuononga ntchito zimenezo ndi za Satana. Satana ndithu ntchito zake zimakhala means kuba kupha kuononga sizikusiyana ndi ma Americans zimene amapanga. So mwina ena samatha kudziwa imene chinachitika chino kuti Nicolas Maduro anazabwera pa nthawi imene amamba kupanga surround dziko licha iye uja anazawuza kuti bwanji titapanga chonchi simufuna ndisiye udindo ngati president, bwanji ine ndichoka pa mpando komano inuyo dziko limulisiye choncho anthu akhale mmene akukhalira. Ine ndingochoka pa mpandopo ndicho ndipita kaya kuti ndipita komano inuyo musaligwire dzikoli. Iwaja ma Americans Trump adakana ali ayi zimene sizingatheke. So anakhalabe kuma pedoku mutasokola news ina manyuzi amalengezaso panaiso point yona kuti yeuja anana kuti it's fine tikambirana kuti like mufuna chani kwenikweni, what is your problem, tikambirana tione kuti what's the way forward. Iwa just adaniso anakanaso. That means ndicho ulinga ndithu chotsimikizika chogwirika kuti amene yuyu ndithu timuonetse, amene ndithu timunyetse. Komano it's not only kuti afuna munyetse Nicolas Maduro chifukwa pa ma reasons amene ena amene amapereka even kanzimaika chaka ku White House kamene ali ka spokesperson ka ku White House ku America kana yankhulaso kuti chifukwa munthu amene amagwirizana ndi Russia, China, Iran. So zinthu zina zinayi zimenezo. Then afterwards mpena pabwera ma reasons zifukwa zona kuti ayi kumene kukutu kuli mafuta athu anatalanda chuma chathu ifeyo ma Americans ife anatalanda chuma chathu kumene koko. Pamene poyambirira pena nkabwera target inali imodzi akuluakulu akuti mudziko mwathu mukolowa ma drug dealers
ma drug cartels ochokera ku dziko la Venezuela. Anthu ogulitsa ma drugs. Ndi iye ananda kuti iyi ndi nkhondo ndithu ndi nkhondo chifukwa mufuna anthu athu akhale drugged. Ma Americans akhale anthu kuti bahazongofoyera mitu. Ndi ife zimene zonse tikufuna. Ndi anayamba kuphulitsa maboti timoti anthu okwana opitirira 100 anamwalira analuza miyoyo yawo pa nyanja and samagwidwa amangophulitsidwa basi. Mwangophulitsidwa. Afterwards aphulitsa komano maboti amafuta samaphulitsa nawo chifukwa iwoto sokuti amagwira anthu kuti takugwirani tene ku court muli mlandu anje hayi kungomona munthu kuphulitsa zimene zili zolakwika chifukwa even tingoneka kuti zimene timaletsa pa nkhani okhuza ndi even mob justice sifasizo kusana ndi mob justice ili ngati kuti inu magwira kuba right inu magwira kuba waba basikana ko inu nkungotenga action kakumupha kakumutana right komano chenye bafunika kuti munthu yamuntenge mupitana bajani mupitana ba court pakapezeka maomboni akulu munthu uli wala kwati kana ko basi chilango chake chimakhala morere right though kuno kuti panopa kuchi ni kuma court amasiku ano akumangoendera ndalama chilungamo sakumajigwisa ntchito kwenikweni komano mob justice actually is bad, it's very bad. Nsiyabwino for ndi anthu angapo pa anthu ambiri amene aluza miyoyo yawo chifukwa chongoganizira kuti iwo aja apanga zolakwika. So ku democracy amanena kuti mob justice isamachitike. Tiye ndithu tatenge anthu aja tipitana pa court tifuze mambole bwino ndeke nako tipeze zotsatira. So amene amazitsa kuti namandwa manthu big wa democracy ndi America. So zimene zikuchitika apazi oyamba sokupanga amakhaso America kungowapeza anthu andi achina ujena mandana achina Venezuela inakamba kuti ana amakhala sodzi minimum amakhala sodzi inu mungofika kuwaphutitsa simukwaze bwino Tabu ina akuzikhala madrag komana ina amakhala sodzi mwangopha anthu 100 chawo. Are you telling me to Oseo, the two anali drug dealers, drug cartels, Oseo? No? Inuma police yamba, actually. You are mango birabe? Mango police. You see, so pali mafuto ngaramini wao. Amene akuti anuaga democracy, akupanga ziti zimenezo. Anuaga democracy taona apolisa malo kwana 7 ku dziko la Venezuela. Amupanga amugila president Antolo sawo. Anuage Oseo tukamba zokhuza ndi anuage akuti democracy. So democracy I think imango pango da impose. Imango kakambizidwa kwa anthu ena kuti panganizi komano iwa anuage osamagwisa ntchito. To be honest. Simagwisa ntchito. And pamene America ili superpower. Iwena ukha yotana. Pamene America ili superpower. That's why timabweza nthawi zambiri. Ena amona ngati timapangira mango ili America koma to be honest. Anthu wasapanga benefit chini chose. Ani sasa anthu amene wasasamala za una aliyesa. Zimene amasamala yo nzaiwo basi. Iwo amakupanga ni feed mau basi. Apa kupanga ni feed mau. Like ino basi mungoloweza mau chifukwa anena yana kuti ifeyo ndiye kuti ifeyo ndiyo thandiza ifeyo ndiyo tere and njira imodzi imenenso anagwisa ntchito ndi amafilimu. Mafilimu basi kupanga mafilimu onse kuti iwo ndiyo thandiza kupanga mafilimu onse kuti iwo ndi basi brainwashing people. Ndipo mapezeka anthu ena kuti maubongo awo kuganiza kwa ndo koperewera kwambiri amakhulupirira zimenezi. Tinakupasana ka video kaujeni kandani ka Nelson Mandela amangu haona kuti like if you nthawi tikafuna thandizo polemba ndi apartheid imagine atsamunda tinapita kwa America anati olonkuti yakhosa yanka kupita kudziko ina Cuba atithandiza right. So America imathandiza ma movies mafilimu zine amathandiza kwambiri kwa mu reality no. Anthu amene wawa chimene amadziwa nchona kuti apange control maiko powapatsa ngongole ya madalazi ndi chithandizo cha ma conditions
kenako ayambe nokuwapusitsa anthu kumapaza kuti ya democracy mutere chifukwa in this position America kuna kulikonse imenena kuti ibwere ndefu okay ife ndi dad ifeyo ndi manthu wa democracy ngati super power ifeyo kodi chavuta njani asakreso ozika level mozi it's like this iwe ngati uli wamkulu pamalo pena pake sunga andena usewa upanga kile mkulu ena usewa ndi anako iwe ndi umkulu sunga kaya so busy umamenyana that means iwe position akusukuidziwa iwe ngati uli mbamba bakho bamba bakho mnditu basi mwapanga ndewo ndi mwana ndiye utu koma iweyo ndamene kufuna kuphunzitsa chikhalidwe chabwino iweyo ndamene kufuna kuphunzitsa anthu kuti mzikhala chonchi democracy ndi yokoma chonchi so izo ndi zimene zachitika ku dziko la Venezuela tione ma update otsatira kuti makamaka zatani kwenikose komano apa patinene kuti ntchito ija yayamba ndithu ya America ija ntchito ya kupha kuba komanso kuononga zina zomwe muthu wonjezera nokha guys thank you so much Malawi and Cameras